in festa sancti Jacobi apostoli Salvete fratres et sorores sum Nelson Medina ordinis predicatorum et ex lexio sancti evangelii secundum Matthaeum Accessit ad Iesum mater filiorum Zebedei cum filii suis adorans et petens aliquid aveo, quid dixit ei Quid vis? aed illi, dicut sedeant i duo filii mei, unus ad dexteram tuam, ed unus ad sinistram in regno tuo. Respondens autem Iesus dixit, Necitis, quid petatis, potestis vivere calicem quem ego viviturus hum? Dicunt ei, posumus, aetilis, calicem quidem meum vivetis. Sedere autem ad exteram meam, et sinistram, non est meum dare ilud, sed cuibus paratum est a patre meo. Ed audientes decem indignati sunt de duobus fratribus. Iesus autem voca videos at se ed aid. Citis, cuia principes gentium dominantur eorum, et cui sunt potestatem exercent in eos. Non ita erit inter vos, sed quicunque voluerit inter vos magnus fieri, erit vester minister, et quicunque voluerit inter vos primus esse, erit vester servus. Sicut filius hominis, non venit ministrari, sed ministrare, et dare animam suam redemptionem pro multis Verbum Domini. En aquel tiempo se acercó a Jesús la madre de los Zebedeos con sus hijos y se postró para hacerle una petición. Él le preguntó: ¿Qué deseas? Ella contestó: Ordena que estos dos hijos míos se sienten en tu reino, uno a tu derecha y el otro a tu izquierda. Pero Jesús replicó: No sabéis lo que pedís. ¿Sois capaces de beber el cáliz que yo he de beber? Contestaron, lo somos. Él les dijo, mi cáliz lo beberéis, pero el puesto a mi derecha o a mi izquierda no me toca a mí concederlo, es para aquellos para quienes lo tiene reservado mi padre. Los otros diez que lo habían oído se indignaron contra los dos hermanos, pero Jesús reuniéndolos les dijo, Sabéis que los jefes de los pueblos los tiranizan y que los grandes los oprimen. No será así entre vosotros. El que quiera ser grande entre vosotros que sea vuestro servidor, y el que quiera ser primero entre vosotros que sea vuestro esclavo. Igual que el Hijo del Hombre no ha venido para que le sirvan, sino para servir y dar su vida en rescate por muchos. Palabra del Señor. Τότε προσέλθεν αυτό χεμέτερ των χουλιών τσεβαδάιου. Μετά των χουλιών αυτές προσκυνούσα καί αητούσα τι απ' αυτού. Ο είπεν αυτέ, τι θέλεις. Λέγε για αυτό. Είπε χι να καθίσω συν χούτο η χοηδύο χουλιόι μου. Χαίς εκ δεξιών σου καί χαίς εξεγονίμων σου εν τε βασιλέια σου. de εις δε ο Ιεσούς, ti ουκόιδατε τι αητέ to poterion ho πιέιν melo ποτέριον χω εγώ μέλο πίνειν, λέγους είναι ουτό δυνάμεθα, λέγε για ουτό εις, το μεν ποτέριον μου ουκ εμόν του το δούναι, αλλ' χω εισχετώιμαστάι υπό τού πατρός μου. Καί ακούσαντες χω εγανάκτεσαν περί τόν δύο αδελφών. ο δε Ιησούς, προσκαλεσάμενος αυτούς, εἶπεν: οίδατε, ότι οἱ αρχοντες τόν εθνών κατά κυρέουσιν αυτον, καί χω μεγάλοι, κατέ εξουσιάτσουσιν αυτον. Ού έσται εν χυμήν. Αλλ'χωσ' εάν θέλε εν χυμήν μέγας καιν έσταει, έσταει χυμόν διάκονος. Καΐχος αν θέλε εν χυμήν εἰναι πρώτος, Έσται χυμόν δούλος. Χως περχοχουλιός του ανθρώπου, ού κέλθεν αλλά διακονέσαι. kai duna i tem psychen autou lutron anti polon ho logos tu kyriou dominus vobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur jesus christus